Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Social mediar báiyain, WhatsApp gurupot asó de báiyain, beggúnore hoóidde, añárar Bangladecor refugee mazé zará maa boinain báiyain ókkol asó, tuáñrare hoóidde hítara asórottú lóti zeddúr niki ítara Bangladecor APBn fulic loine, RSO ókkole manúic dóribolla saiyé de nakamiyab óiye. Ítara kamiyab ói zai no fare. Céc mec ehón gúri gari tará Zamtolir kemp 15 mazé aiyéne tará manúic dóribolla uggúa héndilla program goijjé. Toi añáre hénti uggúa añárar murubbiye zanaiyé hísabe hoói fari diya. Toi meherbani gorí ene hás gorí Zamtolir kemp 15 zará maa boinain ókkol asó, laçi cuça zattú ziyán asé yían loiyéne tuáñra redi ói táiba. Héçe zodi muúntu zodi fattór foijjé, fattór uddá bari mari ene guri guri félaiba. Buzó to, ar ítare hoói diriya. RSO forok, zeén fori forok, bis faile ítarar beçiya faile dua, baijjé céc. RSOr bis foijjonto no rakíba, totole hé zagar mazé. Aziya tuáñra pablik tiyai ói saboré, añára pablik, añára honó tonzimore sapot no gorí. Hotá óilde yián ek lombor, añára honó tonzimore sapot no gorí, añárar ekkán hotá óilde ki, añárar pablikor uore fúañti tiyai ine pablikor hotá hoiyum. Ei hísabe añár maa boinain, hár uggúa maa boinain soceton óiyene, meherbani gorí ene, tuáñra laçi cuça zattú ziín asé loiyéne, Zamtolir kemp 15, tuáñra redi ó. Assalamu alaikum.